de. Ang bo bai malaimani roibar. Bazar kaisa roibar laijak. Bo bai puilani first ni roibar ang bazaro malaio, ang bazaro thango. Hwnkhe ang bo hating baiwi u puri phalnai Kisno bini dogano ang. Bo bazaro? Jirania bazar. Hwnkhe bono ang nongkhorwi phaikha, hwnkhe no ang bo bag khaikhe himwi phaio dik dik khe. Hwnkhe ang hoi dara hinwi hwnhoka, nwng tini yang biyang sa, eba sundoro ani bwkra thangmani de twi, ang tini hating na nango hinwi sao. Hwnkhe ang bono hwnjak, ano bathagwi diporo mai cha thangwi, mai chaui nwng sarigo thangsidi, obo gana ba, mani wnghi angni bachwi bai malaikhe se ang Jirania bazar hating thangya hinwi sao. Ba chwng omo swkano chwng pai phaikha do nogo. Hwnkhe Mongolbar ni no khe bongni samung bwkrani. Hwnkhe ano moko Sombar ni phungo phone khaio borok. Phone khaikhe hwnkhe no ano bahanokjwk ikoro tongnai khiling bihirok mayo korbukni nini dara hwnjaknai nini oro sogo hinwi swnghoro. Hwnkhe tamo wnglaiba. Hwnkhe biyang nukjak nukjak tas thwngnai rokno hwnwi nongkhorwi thangkha hinwi sao. 8ta o khe kok sao, 10ta o khe ang bai kok sao. Hwnkhe ri chuak nungwi o maikhe thangwi nongkhorwi thangmani ang rwkharwi thangwi romwi mase ano daga thapa khaio. Hwnkhe bo kase kari kari phutar ano. Hwnkhe abo wngjakya wngwi se sutni belt khulogwi kaisa belt bai kaisa buphang saka kasa sorna hwnwi. Hwnkhe bo mobile o rang rok darani yakni sut rok khuklai bo twi phaibai kha nogo tangphuru tongphuru. Top pant genji simi se bini logi o. Abo hai khe borok ano phone bai kok sabo ta. Bwskang khe tongma bar song tongma ang bini nogo thango bo bai malaina hwnwi. Abo khe bo nok bo para o? Iko. Iko o. Oko tam Sundoro. Sundoro ta bini para bachini. Bumung khe tamo? A thwinai ni bumung? Thwinai bumung da. Oro khe bono nungo, oko koi hwnwi nunglai phu. Hwnkhe bumung soi hwnkhe Robi, chwng khe nungo bono dak Kormo hwnwi nungo chwng khe. Hwnkhe bumung soi hwnkhe Robi. Bihik ni bumung khe tamo sadi ma? Bihik ni bumung Rani da tam jani phu. Ang baso satok maya baso ni bumung no tang khe Rani hwnwi kisa khna. Hwnkhe ama hai wng pailai hwnkhe no iko ang nogo taisa tong phio kata mili mili. Hwnkhe tini hinkhe borok Soigori school gana o bwrwi phang kwrwi diba. Ei a saka o kaisa jati college rwchap tongo hwnwi saha lai tini khe ang tini taisa thang kata toksai. Hwnkhe aro ani gusti bai masa tongo. Borok nogo habwi swngkha. Moda no khe dogano kisa hwnwi kha. Jate khe cha cup kisa kharwi nogo thangkhe thangkhe hwnmani bo thangya, ang korbogo se thanai. Bo kok sabung khe bui biyang bo thangkha, biyang bo thangkha, bui khe nukya ni kok. Bo din ni kok abo khe? Mongolbar ni din ni kok abo, borok nuklaimani. Hwnkhe je Mongolbar ni no borok nukmani, bono tai nuknai kwrwi kha. Omo hai da. Aswk ani kok ani, ang je khnamani jor twi ang nokno kok saka, aswk ani kok tai kwrwi. Je nukmani. Bo khe agi boro tong? Bo agi oro no tong lango. Oro tongmani no bo ayang korbogo buma nai sei thango. Korbogo ta bini para de. Nini mung khe tamo? Tamni? Nini? Ani mung ma norok khaima mugla ano nuk tong baio. Bumung sadi ako. Ani bumung Rekha Debbarma. Boro tong sa nung khai? Iko Mukta Chandra Para. Mukta Chandra Para. Nung khe bini tam klai? Ang bini moi kusuni bwsajwk. Ang bini bahanok klai. Bini buma bai ana ama bini bahanok. Chwng bini bahanok bwsa. Hwnkhe nwng ayang korbukni singkhe oro Mukta Chandra khe tam kaijagwi phai khe. Kwma hwnwi GD entry rok sa satokya. Ang le rwphaiya, bihik bai bukrajwk phai phuru. Miya, miya. Bo thana o GD entry rwi. Ang abono saima. Bo thana o rwphai. Bo thana o bo rw, ang abo saimaya. Borok ano samaya.